gulay, bibigyan mo tawad. Hindi, bitawan Pablo, ya. Kung mga tela or mga kahoy, okay lang. Bola kanya talaga yan eh. No? Na. Meow, meow, meow. Drop. Shh. Drop. Pablo. Pablo, come here. Come here. Come here. Pablita. Ah. Shh. Pablita. Hindi ba buyan niya? Akin to, akin to, akin to. Akin. Akin. Release. Drop. Drop. Give it to me. Ayoko. Akin to.